nizor górottún nizor dán kúñçat zai no fare. 2000 tiañ, e sontaras, e mane hon, handa goró. Ehón Arkanor mazé 17 gán town. Arkanor 17 gán townor mazé asé, Arkan Armi ehón 14 townore kobza goijjé. Baki aró town asé, tinnán to sairgán foijjonto militari jantar toholot asé. Kintu Arkanore ei dohól gorór fodde, yián ekkán hotá endilla asé de, Arkan Armi hoiyar zibá sontaras de eggúa banaiye, Arkan ei zibá sontaras, sontaras ibáre tuillé de bec hísabe militari jantai. Cúdu kiyólla hoilé Ruáinggare kene Arkanottu sarai Bangla durai dibo. Bolke militari jantaiye sontaras eire no. Héndilla Buddhistor zinore thor hoó, toi Inglicor mazé monk hoó. Híinor dái uggúa toiyar goijjé. Híba no areggúa toiyar goijjé, civilor bútottu 969 buli hoiyaré. Cúdu ín beggún toiyar goijjé de kiyólla hoilé Arkanor fura Bormattu kene Ruáingga duniyattu zai bidecót zaiboi, híyanor dase policy loi ar goijjé. Te tolla ehón tará dec karer, ong gorer, ekzon to ekzon marer, dórer, héen hoilé híyanor dekí de NUG, NUG o agree. Ruáingga. Kiyólla hoilé, ek nombor Ruáingga genocide goijjé de Aung San Suu Kyi r order loi. Aung San Suu Kyi nize bade order di gora óiye de. Aró de héto zaiyaré military head ottu kaba dite ail. Ar bafe banaiye de military ine genocide no gore. Tuáñra zibá Ruáingga gore, Ruáingga be 1942 or mazé Mog loiyaré Fattor Killa ma hoijja goijjé, héen hoiyaré íbaye mukabela goitto tiyai. Toi híbaye Ruáingga asé, héen no hoó. Hétolla íbare wale, uggúa leader or modde óileyo, montor wale Ruáinggare zulum goríbolla leader héen hoó, héen hoiyó hoó. Kiyólla hoiyum de, fura duniyattu sóiyi hoó de, yián sóiyi mata konsa. Aijja Aung San Suu Kyi dóilla héndilla uggúa genocider maiyafuare wale beca beci doiya hoi tule de yián. Ruáinggare dase suk dahá beggúne zulum gorer hoiyum. Te hétolla ere fulfil military jantai zimma diyé de ki hoilé Arkanor Ruáinggare tuáñra clear gorí felo. Héndilla NUG o, NUG hoó de íbaye Ruáinggare engori ei zulum goille no mati táke. Ar Mogore ere Borma sorkare jantai kessú goille, oinno eriyat goille, hé hono statement bair gore. Montor Ruáinggare anuwa silent mode táke. Hétolla Arkanor mazé ei hoó de sontaras íbaye Ruáinggare clear durai dibolla buli beca beci mouka faiyé. Toi durai kiyólla der hoilé ek ottót U Nu Prime Minister óile ottót elan dir. Borma hoó de yián anti Muslim country añára banaiyum. Musolman sára banaiyum héen hoiyé din dóite Ruáinggare tará hono policy goródde ín Bangladecóttu goillé de yá, héen hoi niyalai dibolla sár. Bolke Arkanore no, fura Bormare azad loiyé de, Musolmane loiyé de. Musolman hoó de ítara dec báñgiya no, separatist no, honotte toi mother de country ziyán, mother Burma ziyán asé, yíanottu divide óito no sá Musolman. Beggún miliyaré, harmony loi óiyaré, kene develop goríyum dec yíanore sá. Hétolla buli Musolmanore tará eto zalaileyó, toi period by period tarár mote militai azad loiyé de, bolke zedún tiañ foicá laiggé, í Musolmanore M A Rashid hoite diyé de azad loibolla tiañ. Bolke azad loibolla Aung San ore ore ere añára diba u rajek. Íba goijjíl de. Bolke Marxist zin asé, hínor bútore duizon Musolman cóhid óiye de, Azani Ture gom diri. Mati leader. Na, ehón óile to hono hon, híyar bútore Musolman duizon asé. Oinno hono kiyóttu nai. Baade Musolmane tora Banglattú goille ongó goi, Musolmane sára de. E híyanore loiyaré ehón ere zimma diyé ódode, e hoó de íba sontaras, íba bainal koumor convention or mazé sign no gore. Zetón military janta óle, eddikka bosór óle, Rohingyare genocide Arkanottú niyalai diyé, fura duniyai mili Rohingyar loi mili, taralla genocide or case óiye. Kes óiye montor tará ehón baijjé, tará ehón ere tuliyar Rohingya asé de inore Arkanottu hótom gora abar. Kale ei hoó de ibáye Geneva Convention sign no goré de etolla, tará mone hoó de en goré. Hédin doti ei hoó de ibáye yó military juntattún aró tin double, sair double beci Rohingyare genocide gorér. Ki ki gorér en hoilé, Rohingya hoó de ibá nizor górottún, nizor dán kúñçat zai no fare. 2000 tiañ, cóntaras, ei diya foribó. Bazarot zaile 5000 tiañ cóntarasore, ei cóntarasore diya foribó. Zodi ek farattú ek farat zaile, toi 10,000ttú 20,000 tiañ cóntaras ere diya foribó. Yá ekkán, ar e ki goré só? Rohingyare fara ekkán saidottún ki goríbo, gíri dóribo. Ere hoó de hóraf manúic goille. Héen hoi manúiccúnore roidot tíya goráiye dibo, tará gór gór tuaibó, gom mal fadi ende hati gorí sur gorí loi zaibói, badi tará to sukót foré de morotfuain, hín dóri dóri loi zaiyóre, baijjá mari félaibo, ar ki óre añtur banai félaibo. Aró ekkán ki goré só? E cóntaras de aijjó government no bone, te dase maincór, toi responsibility te loi no fare, accountability te aijjó loi no fare. Hénottú Rohingya hodunore te yar age añára Mongu 4 mail hoó, 4 mailor gañr tama bon gorí di. Bon gorí eri juntare hóbor hoiyé, juntaye uottú bumbari gorí mari félaiye. Tóile te zodi sóli no faille, manúic hín te hé dus kontrol gorí no faille, tattú yá bon gorí no ra no foribó né, te government ói faijje né, government ói no failleyó, Rohingyare loiyé te bon gorí eri uottú bumbari gorí. Ek asé. Ar bad, e ziyán Nasakar headquarter Thanacuk buli hoó. Thanacuk mazé 400-500 manúic loi ze bon goijjé. Bon gorí military juntare hóbor hoiyé. Uottú bumbari gorí manúic mari félaiye. Te aró ki gorér? Héen hoilé Siddhafarar tin, e táikke, military junta táikke, Mongnifarar mazé, e táikke, zettón e Rohingya jan basaibálla hoi dibar daiccí duniyai zane, 2024or mazé. Toi oçá hottú ei military juntare hoiyé, uottú junta e maze dhurung, ela decór bútotti ei maze dhurung. Rohingyar mora lac hañddi, bolke ehón ekkán góror mazé gór saite giyé de eriya, aijja 3 din age. Góror mazé maincór mala, théngor nola, to nola hín, te kusai goni no fare de dun bái, hín netot ehón sole. Tóile tolla te saádde Rohingya keén Arkanot zaiboi? Te Rohingyar hoto dhoilla zulum ane só, kéti zai no fare, bazar zai no fare, tiañ kamate zai no fare. Héçe mazé aró tarare kuli loi zar. Mana kuli gora uru. Ki hoór? Tuáñra Bangladecót sur gorí aiccó de, tuáñrar dec Bangladec, tuáñra zogói Arkanot táile, añára tekso dita foribo. India goi táiba óile tágo, noóile zogói engo. Te aró ki goré só? Héçe Rohingya mala fuain fosón lagá dibar loi ziyarate, tattú IED gorér. Bolke tará endilla hóraf de, tará morot fuain, tará morot fuain dór foijjonto tará rape goijjé. 4 mailor mazé, óte, Holowat giyé, Cíyangar maiyafuain dóre dóre rape goijjé. Ítara híyan, ítarar adot, tará te, tarár mala fuain ó.